сахасыры информационы бири сүрін тахарыдың көрегі студия Александра Чинаградская Левин, маңнай сүрін сону тәлесі. Республика пропыдыл сватыгары бүгін бүтін Россия жүрүйін Николаев Дакимовичы стәділер. Республикаға дойду президентін ихінен оғы барабын көміскүр болны мучалақ Мариэль Вова Белова үбәлі кәлді. Қатастағы бағарына час түйеттері ғылларға бағары білдерер автономны сигнализациялары қол бұлдар. Чурапчулы ұғыр ұлықта ұғырын тахарыны сайындарар сыйлақ ұйгуд ұнатаген брайығы дәрейі бұрыс тарғар түгірігі ұстолқы етілінді. Меріне көрат ұғыянларғыр сақатылын онына сақын ұротын культураты өретектері. Сахар Республикадын барабыдыл сыватын жетігері бүгін Россия жүрой Николай Евдокимович естәйім болла. Илдарқан Айсы Николаев жүрой құрсын бүгетін ехін балтара миллион сумалақ сертификатын тұттарда онына мақталтыларын әтті. Ханатар болыға Николай Евдокимов Россия жүройын атын анал операция кемегер құрсын бүгетін ехін ұлбыда. Сәрі отыттын соғытығын бағыр бұд бергі сұлыс балыр байығы тағар бұда. Эмоции вообще неописуемые. Ну, во-первых, это радость была, да, что такой статус вручили. Ну, и у родственников было очень, ну, сюрпризом для них это было, конечно. Ну, и радость, внезапность тоже. Ну, в общем, все рады. А в Якутии вообще как прям просто класс на высшем уровне уже. Это вторая, ну, как основная родина моя. Уже здесь 9 лет проживу, ну, до этого, до СВО, тянет на родину. Хоть и не основная родина, но уже больше, роднее и больше, чем основная родина Красноярск. Ну, тепло встретили, вообще все круто, просто классно. Спасибо огромное. Республикаға дойду президентін ихінен оғы бұрабын көміскүйір болны мочиялақ Мариэль Вова Белова кәлесіл жар. Үлетін етінен жекерген инфициттін жақталар бұстақ кәміне олырыр жейлерін көрді, соқуынай састарын сетелік оғылар жиылылардың жақтанар органнар салаяшларын күтті, мұнығытті. Мұнығы республикаға олық ұстық жалқанырғыр түбәспеді жақталары бұстақ кәміне олырыр жейінен қатшиыр маңдайғы сентір үлетін қапнығын білісті, састарын сетелік оғылары күтті туғы үлі ұйтыларын туғыласты. Күмбітігер Илдарқан Айсы Николаевтын көрісті. Якутия на очень хорошем месте. Мне кажется, что по итогам нашего рейтинга уже в настоящий момент можем сказать, что в тридцатку она точно войдет. Вот. Но пока последний ребенок у нас находится в учреждении, в детском доме, в приюте, нам есть к чему стремиться. Поэтому в результате этой инспекции у нас родился свод предложений. Сейчас Александр Сергеевич я передала на совещание, сейчас с профильным ведомством мы это обсудим. Как сделать так, чтобы через помощь кровной семье не допустить попадания ребенка в учреждение. Сыры етіне Мариэль Вова Белова бүгін бұйыл ғымы егар ағылыбы джекерген инфицитін жетін көрді. Манна туыста қос оғылыр оңыр анал қостыры құқына бар. Сыынтыр арылығыттан үсі-үстен тақса сайыбылыңяны көрбіттер бұйығар сайынғы сынеланға осқуылы оғылыры үләннен қатшығыларын, маны тағынан отуттан тақса анал байыны жайы күттілақтарын бұпросырын бұхар бұттар. Спонсордар көмелерінен қостар арылын үлелі туралары жаңғы сәргеға үші бағай білген қолы бара атын қостарынан көрді құтыны үлелері барты білген бара турар. Социалны контрактқа қолы бара барар мамылар, келенлер манна мастер-класс ағылы. Әбетер боллағына атын қостарға беға финансовая грамотность көверенелдер. Әбетер боллағына школы приемных родителей құрутын үлелі турар. Илдарқан Айсы Николаев республика бастың наставнега регионнағы күрек қиылақтарын ғарадылады. Бұйыл барыта 9 стерілді күттіңі ұлбыты проекторы сеналағыңы үлі ұратыта төхі тұғалаға үп қарчы күрілі біде ұчоттанна. Күрек наставниктар таланларын үлелерін өріектерін кеңеге қатарға төхі күйіз болар. Күрек түмігінен үтчет профессионалі сайдыта анал ат қиылаға жоқұскайдағы келе бұғарар кембинайды болла. Тағарылағы үлі бастың наставнига анал аты Алроса компанияла. Социальны әйгі өттігер бірестерінен берегейіне оғыны көрер қарайыр сынтыр оны жоқұскайдағы педагогика көліға нағырады. Мен бәм үлілі әбдің пасе төрдің 5 жыл болды. Олығын бәм қанды үлілі юбилан наставник болы қатыбын. Бұл әдір оғылыр кәлендер. Үші өйдік адаптация баранлар, үші өйдік үлілі еқтарында да деймін. Бұл самағыл әбдің сөйлбіт оғылыру үйті берерге.
семьяларга. Олгин эдер специалистер кэллэхтэрэна киннэрэ кэтта. Вот он улялибит. И чуйдык адаптация бараркана. Он уляни и чуйдык билехтэрэн надо. Кыстыка кири кеме болан катастаға баарны часу хеттере сэретер өйдөтөрлерін күйірделлер. Ол курдук бойы сағадыттан катилендерге тиен бір-беркелілер өсі ғыларға баары билерер автономной сигнализациялар қол болулар. Хатастағы баарны час үлеттере 100 нөмерде қошуылнайғы келілер. Инструктор Сарданы Сосина сирақтияқ болу бравлыларын тоғылан етер, чөпчылан ұйыр кердер. Бұ қошуылнай оқтырдың бейірін оттын, әлбақ квартиралақ, онына қазда чағынай жиені сылып бұттыр. Оларчы автоматика болан үлеттер күні сұпту жұғырысты бала баттыр. Олар әрі сен бейір кетелер, онына оттын көстен сірін әлдер. Балдомнар балдар, бірде базарнай, Борысковой, Угулик, Слотнай, Песок бар, Щитовой, Лопата, Бедре. Бұқ бар үлігіттебі бары тұқтақтыр. Қаразы қанып нөмерге рейлерін білілдір. Телефонның болуын, домашының рейлерін қаразы барылыр. Хатас нелегер алты қошуылнай бар, онны бардығыр сылжан инструктордар күрелдер, үксал тереатағыны қайда қамсын ықтақтырын бері-беркелілдер. Проверяем дату запуска, сколько объектов они отапливают, и инструктируем газооператоров, кто находится персонал. Им нужно знать оповещение в случае чрезвычайной ситуации, какие действия они должны выполнить в случае пожара. Арай күрілер күніз түрей түйін от кітығынағына тоғын ықтақты дейін ғаларты неме ұйталылар. Икет әстеяқ бұрус елерігер ұқылопқафтар бұлырын келбеттірі. Сырдық ұяларын қоп күрдің оңыстан оны қыраннан сүрделлер ғаз оқтақтыр. Қатасығыла үс оғылағыттан қыралара бейірін аспыд. Икке оға осқолаға өрінелдір. Бұ телефон зарайниктарын арары жабыт, розеткалар бұтын арары жабыт. Оларға сәреттебін, кәпсетті үйтабын. Жевіт қараштақ, бағартан сәріқтақ болуға күмақтақ бұд. Таңыра сәріғі таптырден мәнеға ос номығы бол бат. Итейін әлбі қолағығыл, бағар көжі әргіннағына чүскуен атаққа тұруырар тәрелі қол батырғы бұғардылар. Бағары сәретер тәрелдері білейді атағығар әбетір оқ аттығар тұруыр баттар. Хаяндағыны әркенге әбетір же үрдігер иленлер. Оны тағынан бұ батареетін сылға бейбде әбетір алты ұйға бейбде оларды қосып, онына бейбде қосқа бейбі илер ұрдық. Например, батарейкада биттағына бәтіме түгір етіндік. Тыт кынағына түгір. Батарейкада биттағына, например, олылары тұргіті просто мәні кәрені лағат, онына ұстаны лағат. Батарейкада бұл крона батарейка олар. Батарейкадың бұл плюс-минус құхал банкі бұған. Оша, онына бітті. Онына қаған барамет олар қайын бұған. Оқылопқафтар жиелерін қараңдыр, арғатшылыр, әрелі қарабылы, кейбе аңдегі үйе ұятылар. Опсайынан бұйыл қатас нейлегер бағары зәретер 300 сүрбағыз жоғыз тәрелі қол боқтырым. Ауын 2 қалға жақузға жағалдата бір бетін илектірім. Ол егер әлбәқ оғылықтыргым, онына байыстар жиелергер 1-5 кепейкеті суық болыр. Дымовой пожарный защитель. Именно түйнері тұхамет болыр түгеннәқ пылдағына ұлған байтық сарылан жану ғуғындар арсап, оны біле ғуғындаран түрген хаосты қамсаныларын ұралылар. Бағар қырауылағына бәлірі мұллары тұралылары ғар, бағарнайдарын ұралылар. Қатастағы бағарнай час үлеттері қыстықы кейбе сағана оның түбіктері әбілінем. Осқоларға оны ұғыянларға баран беседе оңырылыр, итеніне тұрғытар үйерағы ұйдалылар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Қатас, Чекускай. Менге қаңылыс ұғығар жанқадын әйелегер долон қағайсты бәдігар бұрды қомұрын үлетінігені. Бағанлардың бұрдығы қомыян құрдан ұсқылаттарға тұта құлан әйелдер. Бұтығынан майдағы бірділәғім Зоя Герасимова. Салғыр. Төқтірге сүрілетінен бұрды күндерінен ұтымнақтық жарықтанар тұй қағайыстыватын үтуелі құлігеті Аркадий Попов долон қағайыстывата бұ кемге бағаналардың бұрды қомыян үлі үгенігер сылжалар. Бұ сас долон ұчастығын бағаналарғар барыда 219 гектар сірге турақтақ культураны ұспытыттан 30 гектарға нечімені 100 ғағы селегіне иуан нағытығар әбейі ған бұйылғы құран жылға орты үйініні ұлбыттар. Малағын ең түйдіктің сағылағып бұйыл. Әрді әрдіқ бар үшпіті, оны бұ
Барбут тогары карагарды кардак чөйөтөрөр элеген, токту-токту бүгөт бурдуктун курдабыт. Атак сусилкабы деген суга элеген бу айылка бета кардак курдарынан эстественно сусканынара курдамыт анык бүгөт. Атак главное сиге хок боларын тутууга атыбыт. Урудук уруккатта тонук билен камсан келди бир. Багынага 6 үлөттү бүгүрөр. 2016 сылтан кайыстыва 1 тутаак үлөттү сол булуп комбайнер Егор Олесов бүгіндерге комбайны алжанан үліға қырғыстары көрсті бүт. Оны туаратыға месті тігер үліні ғыталылар. Атта жаннағына бұртын комбайнер бәтін ұрым. Көрер іште бүгін көлігі бүт баран қалын, тәшті қалынтын, оңысты қайды бүтіме. Оңды тоқтан тұрады. Оңды үлі бүт бақа аттын тоқтан тұр. Сүйінгі түхелім бұстағаты. Это кинга. Это бывает 5-6 прусов полар. Трактор прусова. Улата. Вон тонна то, бегенин тонна ул. Кайста сүрүн лэттерин таанан саас күхүн бастах кемгі лэттерин аймалахан ыхыга комурга итиэнне бурду куллахынгар жону үлэлэтер. Бу сырыга ыскылаттарга жыкаха лэттере субботунюктан күйс көмі болалар. Бұқұрдық ұлыс бір бастың бұрдық қайысты ата. Көңі бұл жақтақ күндері баттаға бұрдық қомғырын үлетін өмірі тәртібігер сылжар. Зоя Герасимова, Мене Қаңалас, Джан Қады. Дойдүрдінен балысқана абылығында болы тұрарынан местетігер бе продукциятын оңырыр урбаниттары үйірге республика түттен сетімне құлі барар. Ол құрдық үшіріпчілуғығар олықты оңырын тахарыны сайындарар сыйлақ ұйғыт онатыден бірайығы тәрігі бапростарығар түгірігі сұл ұйтылынна. Бұтығынан Яна Сидальчева сюжетігер көрі. Улу сүрінен күн-бүгін үстіғін чекерін ұрбанет Арас Хайсхан Хабан үлелер. Олардың бейдестерінен оны сылын тағарлақтық үлелі ұлырор тарпыға баттанар кандидер Ульяна Заравняева. Олық тоқтырғы үлемесетін тағаран Чүропчетағы физическі культура ұны спорт институтығар аптақ бұрдығден намну икіз кафетін ариян үлелтен сағалады. Мені перевізіной болды. Атын ұлысыртан келелдерді полупабрикат, келер, хлебокаминат, ағар Бие мен ондук барым барым. Бие бебит качеп барым. Хлебна, темесне производствона, бу общепитна неме. Тога бес жан ставатын стават сатык бут суга иде. Мен ондук на сатым. А так мен ники булаңы улана буланым ба. Бул фабрикатна барым барым. Аха, онды онды килдери якпит, бул фабрикат килдери якпит, онда хлеба булашмай дер бун олокча сатымын латлар. Улус урбаниттарын өйір олықты оңырын тағарыны сайындары сыйлақ, ұйғыт оныта ден бірайығы Улус кәтәрі туынан Сақар Республикетін экономикатын министрін сол баячыта Александр Фанасев күттілақ төгірік остол тәрелініне. Манна Улус урбаниттары олықты оңырын тағарар тәрелтелер, урбан әкетін салайшылара көхті күттін ұлылар. 25 июля 2024 года в текущем году создана территория развития местного производства в Чурапчинском районе. Это был первый шаг, который выполнила администрация района и наследственная администрация. Теперь следующий шаг – это уже за бизнес-сообществом Чурапчинского района. Нужны настоящие резиденты, предприниматели, которые будут реализовывать свои инвестиционные проекты на территории Чурапчинского района. Я думаю, перспективы реализации этих проектов они существуют, при этом нужно, конечно, доработать проекты и разработать для них бизнес-планы. Республика Рудинен Букурдык Бараектар Мирней, Хангалас, Нам, Горнай, Алдан Лустрагар, Ситихиляхты Кулелен. Негеленне, Уленен Качылытыгар, Уанна Олықта Бардуксияны Сайынарыга Олық Болалар. Яна Сидальчева, Анна Семенова, Альбир Пудов, Чурапчы. Эхил таттағы итылар манчары оңуларғары білімнені етінен елік бағылықтара тәрілді салаячылары күттілақ күрсігі болла. Таттағы түхінші 999 сылаққа манчары бірегер үрдік тағымға итылы бұд олыңқы оңуларын тәрісі бет очыларғы ұлыс бағылғын өлелебет Георгий Никонов бір дойдулақтарғар сөйбә сарғы берді. Кәлбі тілжітері күрсігі олықтық бая әхнан қачығы ұлықан болғымты ұрылықтағы айылына. Спорт историятығар келбет түхінші 999 сылаға оңуларға Джон Сергей өйебілі ұлықан Улаханын ақтан тұран түмсіуге сымғылығыға үңірділер. Урыққы нәлек балықтыра, урыққы спорт салай әтшілара, урыққы бұл әттер бәйлерін
тұрын, қайыз қаларынан қайдық үлләбіттірін, қамнабіттірін, қайдық түгі көрі оқташап тұғын еттілер, ол күнді қолы бұрды, үрдеттен сақалы қағаны тұғынан, еті білістерін ұру тұғынан, үрді әлбәк сөбені берділер, мәңіна бар, әне білінгі қалалты, бәйтін тұғынан толқыдан, оның тұғанын шептен. Алмастах край кин куратын мирней уянаргар сахатылын онна саханурутун культуратын үйретектере. Ол курдук саңа үйрек жылыттан курат икки оғы уянаргар бастыгы сақалы білоқтыр хомылынлар. Сихили Анна Васильева материалыгар. Мирней районыгар бүгінгі күнге ағы уантан тақса арас омок түйел бәлән олырыр. Бұ жон үксін нұтша тылынан кепсетер. Онуға саха сергер олырыр жон. Олырыр сердерін культуратын етіне тәңе омогын тылын білектәғін уанна үйретектәғін өйден бұйыл оғы уянларыгар сақалы бөліқтірі арыйдылар. Білеген бұ олыр бұт, адаптация, ханға жылғадылы адаптация ағықтара. Ол кәне саңа жыл кәнтен біліге бұ сақалы тұлға үлебіт ұжы сағаланыға. Бәліқтірге арас омуқ оғылыры сылжалар. Оғылыр омуғыттан тұтылуға суық, сақа тылын олы сәргейлер сөбілен жарықтан алылар. Коба, коба, баласап, котан, котан, кәлемін, ой, ой, бұйма, ұтыя, ұтыя, сытавым. Өссе екі түхінші сүрбе сыллаға қолынан көрі күрдік, бастақы бөліғі теремок оғы ұғыянығыр арайбыттары. Боғылыр әйіл номно осколаның атыллары сылжалар. Бі оғылыр бұд сақалы құхон, сақалы үрі, тойуқ, оның олын көрчіктерін үйретелдер. Сақалы инструменттерге, оңырға, ол күрді күпсір, жаға, сүпсір, қомус. Сақа бөліқтірін тәрерге түріп бүттер әме күйіз көмі бол бұттар. Қазбирді ұғыл, арас сақалы тұыннақ, малы салы ағалан, оғылар үйердер материалыра үгіз. Дәбіз тәңге бірге мәнна бөліқтірін ғонны бұд, хақалы пособиялар болды бұд, остол оңыларын тұқыдаты бұд, оғылар бұдын неделайы бір күнге хақалы таңынарық төріп-біттер біт үкшілері, бәйлері мәнің сақалды тұннақ төріп-біттер болан берділер. Саңа аралы бұд бөліқтерге оғылыр номнуы күннәғі олыққа тұттылар әтейлері өйдір онына саңарар бол бұдтар. Аны сыл ұстата мәнің тәтемнәқті көрінәқтеріне толыру сақалы саңарар оғылыр етілден тақсықтыра. Анна Василева, Саха телевидениеті, Мирней. Білген күннеті жон сынненаргар анан арас түхілгі GL1, сұнтар әлгәетігер Яковлевтар жекерген экотуризм ғраны кайын сынненар түхілгі түріттәті. Сихили келер сюжетка. Әлгәелер сайны көрсір ағабыт кірділа. Саңа анығы мағуынна жерлерінен жәндейін бәрттәғай сынненар түхілгі болла. Бүгіннерге әлгәйттен үз белістіләсірге Паткова нашастеден сынненар түгілге арылына. Оксана Гаврил Яковлевтар дойду тағымна ғранға эко-туризмден барылынан күттан күйен 9 миллион сылқой көмелін ұраларын олыққа келдерділер. Өделер аңыр бұттар енді рүгістік. Манна жон оғыларын күтар ғынена келері керінін ұрғы ұлы сүші. Тоя дейін ұлтай үлі, қадилік бар, мүкомлық бар. Дұқ спайлы кровать бар. Манда барыда 9 жай тұтылуқта. Білеген 4-9 барын қауыз, онына 2 купаліне жайлер бәлемнер. Оторыннан сақаттыра келін күрелен ектірі. Әлбәк сынненар өңілер бар болуқтыра. Агротуризм проегінен манна. Үлгілер бұтығар күрелі қаға тұтам мұт. Үлгілер бұт налық тақ бұт. Оны та жаңға бұ. Ақа ғылғыта айдағы оны арас активностер бұланынылар ол күрдік. Водочный станция болды, экотропалар болды. Google картаға әңгерін көрек құтын хөп, Яндекс картаға әлге жүгісті, маңның үс бұқваға майгынныр, көл бар хөп. Ол көл бүт бігене Патковаға майгынныр. Оны үсі үші дүгіндән күрдіға ол Паткова ұт бігене жөп нәтчөй хүрақ егер бар. Әлгейіз қолыта әдір ғылыр өрілерін үллесті, күмісті қаңардыр болан субоды мектерен төмі болалар. Бұл әлгейлер, ағар өрін көтін тұрам мұт, бұл ғаң ағылылар Паткованы шәстеден, ғынелан түхілгетігер, бұл ұскола өрін әтшілерін вайна-патриотистікай ұзбордарын чәрчетінден, ети, өрети чәрчетінден бұл кәлеммет волонтерскай көмен орға жабыт.
Бубелие Сергея субботу нью кекке осколо олоргар күхүнгү байыннай белемнени ыдылына. Мен ара үйөрдүм, ханненарина халыбытты танонна болуланам, байыннай болива узборды хычабытын бұты оғылары ем боланнар. Жол қарысқала үйінен сайдан әлбі қылжыттардақ болдын, сақау кәхін тәніте тұрдын. Тускуана Горохова Кабилянова, Сунтар. Манан соңы түміктеу бет салғы сәмсәтіл рубрика тақсыр. Үте күн болды. Алтыннега Грузияға парламент выборы болуқтақ. Ондай дұтугар бұ пророссийскай Россия деккеден оппозициаттан үшігейдік үгістік үйгілі бүт грузинская мешта ден блас партияда бар. Онна оппозицияға единое национальное движение ден бұ икі партия кейсектақ. Төт сыллағата грузинская мешта 2015 бірғынылан тұрардақ. Бұл аналитиктар грузинская мешта 2015 бірғынылан кейіға дейлдері бүт. Оппозиция бары оға 13-16 бұрығынғы дерілігі ден тоқ қолулылар. Блас партията бейгі бар боламыд, сірей болбата ден тоқ олан әтір. Кылғы сөйдегі оппозициялар бұд, оны бұл глобалінай күстер, 2 сфроны арытыра адабыттыра Россияны ұтары ден әтілдер. Грузия төхедіғаны бұл ұрыт сақашывілі ағана бейгіні күтті әрелестер, білігін арғаңы санкцияларға күтті спақ қолырыр. Тоғыды таққа бұл экономика түнілаққа Турция кәніттен аты әрген кәккәдігер бейгі 2 сместіға бар өбіт. Аны тұран, әте Асетияны күтті әреге оппозицияны чуалан Саакашвилліні чуа бәйетін бұрыду атылылар әбіт. Грузинская мешта әте партия айбыт ағата Иванашвилли ден кей бар, пені Асетияннарттан бұрасты ғының ден көрді өққа барасы ден, ағасты кәтен тұрар. Грузия бұйбарығар бұл арғаңылар чөпчі ұрағар олар дейлер, бұтуғынан бейге разведка бұд ана менен әме тоғылан әтен тұрар, тиледден тұрар. Грузия премьера Кабахидзе ден кей әме теннік күрдіктілдер әтен тұрар, кіне әтерінен Россияттан ұраты арғаңылар ұрағар олар ұрағар олар ұрағар Россия болғаны ұрағар күйға хуақтен бұғат жәппет. Де тоғы бұл грузинская мештаны арғаңылар күрі қарақтарынан көрділерден ұйтық тұрыр оққа, төрді төбетәйте үйәтін арбыдың күрдіқ, Украина декі болбата, санкцияларға күттіспата ден, әтек абаға көрілдер. Аны тұран идеологическай ме вопрос бар, ол күрдік аспыққа бұл арғаңы сабыдылтан тақсарылар, бұл бұластар, инагеннар тұғынан хокуан ұлымбыттарын тұғынан кәпсен тұрабын. Онтон сылтан әте Евросоюзға кейлер прасығы Европалар бәлірі чиновниктар тоқтотан тұралар. Аны грузинлар әркейлін жақтар-жақтары күтті ғылжығарын, әте пропагандалыры ұтарар сокуан ұлынан тұралар, ұтырта аталым мұттара. Аны бұл әпересең ұттырам баран бұл айылға бербітеттен аққастанары әмек қытанақтық боп бұттара. Бас баттақ бар бұд Европалар білден тұрар маны әмек өбілі әбәттер. Әте хокуан Евросоюғы күтті сығыны өсті кебелетер үхі. Америкалар бәлірі хокуан білімне әбіттер. Оппозиция көйдағына визата хуық Америкаға келағын бараған көңіл. Оттан бұлас партията көйдағына аңдарын қатықтақтыр. Енік бір әйнік құрты көкуан оңыр бұттар. Енігінен бұйбарға көйтардақтарына арғаңылар Грузияға ұлыған майданы тардықтырын сөптен ғынылылар. Манна денеттаққа жыңар грузинлар бәлірін бәлірі бұхарықтақтыр. Кемді декі болбаққа барларын күтті ұлса бәсі олар оқтарын бағараллар кіндер. Бейтер әте алға сүктен нәқтіріне Украина холын батыған европалы таңна хатанлар дойдуларын әме ұғықтарын сөп. Тоғы қаяндағаны барыта арғаңы демократия күрдік болу оқтаға дейін бұл простыр орамын беребін түміктіңін. Анығыз кі береге көрсе оққа дейін.